Croeso cynnes i chi i sesiwn Colli'r Plot. I'r rai ohonoch chi sydd wedi gwrando ar ei podlediad cynhedi, wel yna fydd bod chi'n gwybod yn union beth y disgwyl. Ond i rai ohonoch chi sydd heb glywed Colli'r Plot o blaen, dyma gyflwyniad cryno i chi. Rwy'n dro nôl beth sy'n gwylio'n bodlediad Cymraeg i ryndo ar y nefedod a draws rhywbeth o'r enw Colli'r Plot. Ar ôl craffu ar yr enwau, oedd yn nwm y cyfranwyr, o'n i'n siŵr byddwn ni'n cael rhywbeth dwfwl myfyriol a meddylgar i dyddannu. Dwi'n mor anghywir a rhywun co. Mae'r podlediad yn wedi bod yna crefnus amharchus weithiau, yn sicr yn diflewyn ar dafod, ond wystod yn adfoddiannol tu hwnt. A phob amser yn ddiddorol a gonest. Fi wedi mynd i barlwys o chwerthu'r weithiau o gwrando, sydd yn dipyn o broblem gan fy mod yn dieddol ar ond yn y car ar ffordd i'r gwaith ac i'r o. Ond fi'n sicr, newch chithau gael yr un boddhad y prynhawn yma. Does dim angen i fi gyflwyno'r cyfranwyr o bobl. Mae doll yn awduron adnabyddus iawn i ni yma yng Nghymru, y criw perffaith i drafod llyfrau o bob lliw a llun. Felly, dwedwch helo wrth Dafydd Llywelyn, Sian Orthi, Manon Steffan Ross a Bethan Gwanas, criw Colli'r Plot. A dwi'n gwrs, mae Aled yn cyfrannu fel adar i gyfuniad i dda. Wel, diolch o'r iawn am y cyflwyniad. Anhrefnus. Anhefnus. Anhrefnus. A sori am beth ydych chi am dymyrstu. So ni, ys i wyna osti. Reit, dyma ni. Helo, Llandeilo. O'n i'n disgwyl mwy. Ond dwi'n gobeithio newch chi wneud digon o sŵn. Gan i weld beth i lefel o sŵn pan ydych chi'n clapio gan gwneud sŵn ac yn chwyddig. 13. Reit, dyna ni gychwyn. Gan bod pawb wedi cyrraedd. Diolch am ddod i wrando ar Colli'r Plot. Ac, mae'n deud yn y cyflwyniad, 4 awdur, a mae'n enwi ni'r awduron, a dim gair am Aled, fan hyn, yn y Crys Coch. Felly, Aled, rhag o'n bod nhw ddim wedi clywed Colli'r Plot o blaen. Nid i ddweud pwy ti a beth ti'n neud? So fi yw Aled, fi yw cynhyrchydd Colli'r Plot. Fi'n trial cadw trefn ar rhain. A wedyn chi yn ysbrydoli fi i ddarllen hefyd. So mae fy Rhys sy'n lot llai ar ôl dechrau'r bodlediad yma. Dwi'n prynu lot o lyfrau, dydy yma. Felly ar y dechrau, doedd ti'n yn cyfrannu o ti jyst yn recordio ni? O'n i ddim yn darllen llyfrau Cymraeg yn ni, gwirionedd. O'n i'n prynu fi lot o lyfrau Saesneg. A wedyn nes i gosod heri fy hun i ddarllen llyfrau chi. A rhywsyd, nath yna dylywadu i fi na drefod y lyfrau. Gwylio mi gwell. A mi wyt ti'n fewn pwysig iawn o'r podlediad fan dwi'n teimlo, achos ti'n rhoi ochr rhywun sydd ddim wedi cael ei... Cos da ni wedi cael y magu yn y llyfrau da. Da? So chi bod ni'n nerds llyfrau? Sy'n ei cytuno. Na no? Da. Cymraeg. A bod waith, actually. Ond, am bod ti wedi dod iddi o ongl wahanol ac yn hwyrach, mae dy gyfraniad di mor bwysig. O'n i bwysicach na hwnna fi credu, fi torri mas rhegfeidd chi. O ie. Feidd. Pobl yn dod mewn i stafelloedd chi wrth i ni'n recordio, wrth i gael. A'n wyd bydden ni? Would be. Si ydy'r calla yn ymfflith ni. Dim bod hynny'n deud llawer, ond si ydy'r calla. A neisio. Dwi fi fel. O, ti ddim neis? Dim o mes awe. Oce. Diolch, yn i ddechrau. Oce, dwi yn Llandeilo's neiswyr. Pryd ydych chi gyrraedd? Ydych chi'n feddwl? Posh a neis. Mae'n posh iawn. Ond mae'n posh a... Ie. A ti wedi bod i noisy mute book? O, ni'n mynd i fynd am. Mae'n gres. Siop lyfrau. Ie, dwi'n gwybod amdano nhw. Ond ni'n gwybod bod nhw'n... Mae oedden nhw. Mae'n hyfryd. Ewch yna. Mae dog hyfryd. Mae'n neis, yndi. Mae'n bechod bod Andrew Taylor yn byw yma. Dod y gwerth tai lawr. Da trôn yn ymdwyr, dwi'n dysgu. Do. Mae gen ti Haled Cynwal un ochr, a dim mae gen ti Andrew Taylor yn ochr arall. Oedd dy? Wel, o'n i'n mynd i reid. Star Wars. O sôn am Haled Cynwal, ges i neges Instagram gen i chydig ddyddiau nhw, gweld bod ti'n dod i Llandeilo.
derad y feic, achos mae'r llwybr tywi newydd agor. Dyna lle eisiau weithwyr. Mwynhau'n ofnadwy, tywydd perffaith, waw. Felly, diolch Heledd. Os ydyn argymell hwnna. A wedyn, o'n i'n neud sesiwn bore yma efo criw y ferched dipyn iawn i fi. Ni 70au. Yn sôn am sgwennu teithio, man draw, andros o lyfr da os da chi'n bydd arthyn nhw. Wedyn, dych chi wedi bod yn gweld rhywbeth? O Sian yn gymryd rhan, dydych. O'n i'n ei sesiwn am afonydd efo nes. Dechrau pnawn. O, cynulleidfa dda, gofyn cwestiynau, cas, bifir. Dyn ni'n disgwyl dim llai yn ddech chi heddiw. A ti jyst yn bod yn panidio. Dwi'n canol sesiwn efo Fflir Dafydd, dwi'n holi Fflir Dafydd fori am handi 2, felly nes i gorfod hi yng Nghaerfyrddin yn Banat, a nathon ni fynd rownd y siop elusen, nathon ni ddim sôn am y sesiwn o gwbl, nathon ni'n hwyr bon efo. A Dafydd, newydd gyrraedd? Newydd gyrraedd. A Galed newydd gyrraedd? Newydd gyrraedd, ie. Ond fi'n abod Llandeilo yn dda gan bod, ti'n bod, y nefoedd dros y mynydd yn eich hwm nesaf yn Rhydaman. So, a o'n i wario pildroi dros Llandeilo am 5 mlynedd. So, ie. Do, ie. Ond sôn am newydd gyrraedd, da, dwi'n newydd gofio, tro dwytho ni yma, oedd yn sesiwn ni o 5 tan 6, fi ben yn hun, lle, to, hedych chi. A pwy gyrraeddodd am 6, ond Richard Rhys. A gesiwch pwy'r i gyrraedd cyn pawb to yma, wedi camgymerydd eto, di cyrraedd am 4. Richard, dyma pan ti'n ymddeol, ia? Diolch methu deud ar amser chi. Da ni wedi penderfynu, da ni'n mynd i gael thema tro yma, just sôn am y llyfrau da ni wedi bod yn ddarllen. Lle sy'n ni gychwyn? Lle, gynulleidfa, audience participation. Efo pwy sy'ch chi cychwyn? Awkward, ben de. Ma'n drwg. Sut ti'n ei pawb deimlo na ni fi? Dafydd Ewel. Dechrau hefo'r... Ie, acs. Reit, oce. Felly, cwpl o bethau. Dar ni drafod hwyr i'r parti yn yr un diwethaf do, fod wedi dod. Felly, sgript Huw Fyw ydy yr gyfrol gyntaf dwi eisiau drafod. Os ydych wedi gweld yr sioe? Dwi di. Nes i weld ti llynedd pan oedd Lois Meleri yn chwarae y rhan yndi, a wedyn lenni mae Lea Gaffi, ie, wedi cymryd eto. A dwi'n gwybod, dwi'n dieddol o fynd ymlaen ac ymlaen drwy'r adag ynglyn â pa mor bwysig ydy cael sgriptiau. Ond mae mor braf gweld sgript mewn print. A mae rai fi ddweud, dwi'n meddwl bod yr ddrama yma wedi cael gymaint o ganmoliaeth. A do'n i ddim yn gwbl sicr ynglyn â ail lwyfannu'r cynhyrchiad mewn cyfnod mor fer. Ond mae gweld y ddrama ar bapur o'r rhywbeth mae o'n cyfoethogi y profiad. A dwi'n gobeithio mynd i weld ti sos nesaf hefyd. Ond mae mor ddoniol, a dwi'n meddwl bod Tudur wedi sgwennu drama sydd yn ddwys. Mae'n trafod lot o themau sydd yn gyfredol heddiw. Ond hefyd mae o wedi wneud hefo hiwmor arbennig iawn iawn. Dwi wedi camlas. O'n i ond bod y sgript sy'n teithio Iwan yn wahanol yr un cyntaf. Na, cwbl maen nhw wedi wneud ydy nhw wedi newid. Mae wedi diweddaru chydig, ond na, i bob pwrpas yr union. Ond am beth da, de, y rheswm maen nhw'n gallu teithio eto, di bod nhw'n di gwerthu allan mewn gymaint o lefydd y dydd gyntaf. Pa mor emal mae hwnna'n digwydd yn ni? O'n i'n mynd i gweld ti, ac o galeri'n llawn o bobl oedd unau ddim di gweld ti, neu oedd eisiau gweld ti eto? Felly, faint o bobl sydd yn mynd i'r theatr fel arfer, ond oherwydd bod Tudur Owen yn rhan ohono fo, dwi'n meddwl bod wedi denu lot fawr o bobl. Felly... Michael Sheen Cymraeg. Ta? Michael Sheen Cymraeg. Ia. Na, mae rai fi ddweud. Mae'n chwech prodrafa. Ac os gewch chi gyfle, dwi'n meddwl bod ti'n neud dwyfor wrth nesaf. Yndi, dwi'n meddwl, mae'n neud dwyfor rwbryd. A mae'n pontio eto ddrwy'n ôl, yndi. Wedyn, mae hwnna'n, yndi, dwi'n
Dwi'n mor falch o weld bod ti. A dwi'n iawn i fel bod ti ar restr dramau tygau hefyd. Wyddwn ni ddim. Dwi'n meddwl bod ti, achos yn y cefn mae yna weithgaredda i tygau drama 13 Dehongli Theatr. Felly, i ambell i athro neu athrawes, swn i'n argymell yn bendant i chi annog beth ti'n bwyntio fo. Mae hwnna'n mynd i werthu'n dda, felly, as di ar y cwricwlwm. Ynddi. Ond hefyd, swn i'n gobeithio bod o'n mynd i ddenu bobl yn ôl i'r theatr. A hefyd, mae o wedi wynebu cyfnod digon hes yn ystod y blynyddoedd diwetha. Felly, yn gobeithio bod hwn yn dynodi rhywfaint o adfywiad yn hanes y theatr. A chdi? Wedyn, dwi mor ddiwylledig, de. Nid yn unig dwi'n mynd i genogi'r theatr Gymraeg, ond eisiau weld arddangosfa Gwen John ddoe yn yr Amgueddfa yng Nghaerdydd. Oes rhywun wedi bod yn ei gweld ti? Dwi wedi bod yn. Arall yn mwynhau? Mae'n siarad. Mae'n wych, dyri. A ni'n... Oes rhywun arall yn bod? Dwi'n mynd... Da chi'n dilyn cael? Da chi'n bobl? Ie. Ie. Wel, i fod yn oras, dwi'n thic. A na, ddys i'n syni, man, o ti'n mynd haro fi fatha boi celf. O, wel... O ti yn, does? Dwi'n hoff o gelf, ond dwi'n hollol anobeithiol. Gareth Owen oedd yn athro celf i'n ysgol. Mae gen i fo arddangosfa yn Oriel Plas Glynweddw ar hyn o bryd. A dwi'n meddwl bod wedi torri galon pan welodd o fi'n cerdded y drws, achos dydw i... Wel, yn un peth dwi'n lliwddas, felly dydy hyn yn lot o help. Ond i ddod yn ôl at yr arddangosfa yma, mae hi yn chwip. Mae'n chwip o arddangosfa. Os gewch chi gyfle, mae yna tan diwedd mis Mehefin, dwi'n credu. Is di yna, do? Do, dwi wedi bod. Fo'n brofiad rhyfedd, achos dwi'n teimlo rhy fath o chdi. Mae o'n fyd, dwi ddim yn teimlo bod fi'n cweit yn i ddallt, a ddim yn rhan ohono fo. Ond oedd o'n ddiddorol, a hefyd y ffaith bod ni'n dathlu hi fel artist Cymreig pan nath i adael Cymru a fi ddim wir sbio nôl. Ond dyna slifyr de. Tewa. A bod i brawdi Augustus John wedi cael gymaint o sylw. Falla... Do, a ddari o ei hun gyfaddan do ymhen blynyddoedd na hi fysa a dod yr enwoca. A dwi'n gwybod yna gymaint o amrywiaeth yn y lluniau o ran mi oedd hi'n hoff iawn o gathod a yna gymaint o dwi'n mynd i hoff o gathod yn hyn. Ond oedd y lluniau a gweld yr amrywiaeth a'r cymeriadau yn yr eglwys. O'na gymaint, os gewch chi gyfle, swn i wir yn argymell fynd i weld hwnna. T'w beth swn i'n licio ydy gweld arddangosfa o artistiaid benywaidd o'r un cyfnod â hi. Achos dwi yn meddwl, dwi'n falch bod hi'n cael sylw, dwi'n meddwl bod yr arddangosfa'n wych. Dwi'n meddwl bod yna chydig bach o deimlad mae hi oedd yr artist benywaidd o'r gyfnod. A mae yna fwy a da ni angen rhoi sylw i. Yn yr un ffordd, Kate Roberts, ie, yn union, yn union. Swn i'n cytuno fyna cant y cant, ond hefyd, dydy o ddim yn math, tyfod beth ydych chi'n dweud, ond ydych chi'n meddwl bod fi'n fan o gelf a hynna llall. Ond dwi'n meddwl bod y traddodiad celf yng Nghymru wedi cael digon o sylw pryn bynnag. Dim ond rhywbeth gymharol ddiweddar. Mae o'n, i fi, mae cyfrolau Peter Lord mor ddifyr hefyd. Mae o wedi gwneud gwaith aruthrol yn y maes. Ond dwi'n jyst yn meddwl bod y gyfrol yma, mae nifer o wahanol ysgrifa yn trafod gwaith Gwen John, a wedyn mae'r rhagarweiniad wedi cael ei sgwennu gan Gwyneth Lewis. Jyst yn rhoi i'r cyd-destun hanesyddol. A dydy o'm yn rhad, de. Fyddai'n bita baked beans am mis ar ôl brynu hwn, dwi'n meddwl. Mae'n 50 ond mae o werth o'n. A lluniau, di'r lluniau i gyd yna? Na, achos mae'r arddangosfa, mae dros... Mae'r ddau lawr. Felly, ond mae yna lyfrau eraill ar Gwen John hefyd ar gael yn Amgueddfa.
ond hwnna nath gymryd ymryd. Ond mae'r rhagarweiniad gen Gwyneth Lewis yn wych hefyd, yn fel sut yn disgwyl gen i. Wedyn yr ola di Storis Geraint Iwan. Sef yn un dwi wedi darllen hefyd. Wel, oedden ni wedi dweud yn y podlediad diwethaf bod ni'n mynd i ddarllen ar gyfer y sesiwn yma, do? Dafydd, dwi'n mynd cofio beth Na, o'n i'n drafod. ocê. Da. A nes di fwynhau? Nes i fwynhau nhw'n nadwy. Dwi di mwynhau'r cefn yn un peth. Y dyfyniadau broliant. Nid i gyn GSFs i ffrindo. Ia, dim problem. Sgwenna di rhywbeth ar ho enw fi arno fo. Just paid a neud i fi swnio'n thic. A mae hwnna roi blas i chi o beth sydd yn y gyfrol. A hefyd, Punnaeth Adran Gymraeg Bryn Rhyfel yn dweud mae dyna tro cyntaf i weld unrhyw beth oedd o di sgwennu. A bod o dda. Mae'n amlwg bod y boi yn geek llwyr. Mae'n cyfadda hynny hun, dydy. A mae yna rei o straeon. Mae yna un am William y Clint, sef y tiwmor. Ie. Yna'n anhygoel. Mae hwnna'n ffantastig. Os yna rwy'n arall di Ie. darllen y gyrola? Ddim i fydd na wahaniaeth barn, dwi'n gallu deimlo fo'n barod. Ond William y Clint i mi yn chwip o stori. A mae'n ddoniol, mae'n ddwys, mae'n eich di feddwl, mae'n reit dris, felly mae'n ychydig bob dim yn y gyfro, mae'n ystorion eraill eisiau mwynhau. Ond, eisiau ddim mwynhau'r diwedd, ond adael ti ddeb ti yn y gyntaf. Na, wel, ti di dwy'n pob dim o'n i'n mynd i ddewd. I gael watch. Swn i'n cytuno fo chdi yr ail stori hefo'r tiwmor. Mae honna yn ysbytol. A dwi'n meddwl bod yr bennod hefyd lle mae'r postmon yn mynd rownd y stad 2. Mae honna, nes i mwynhau honna. Ond mae fel cytau yr ddwy bennod ola. Mae fel bod o'n newid trywydd y stori. A dwi'n gwybod achos mae o di enwi Manon. Ia. Ys di sbwylio fo Manon, sori. Ond heb i ddim eto fo i chi, ond mae yna... dwi'n gweld i bag ydi pam bod ydi mynd lawr y lôn yna, ond oedd o'n adeiladu y stori mor dda yn y penodau hyd at y ddwy benod ola, a wedyn nath o jyst mynd i gyfeirio lle o'n i chydig bach yn... O, pam is di yna? Oedd amlwg bod o'n mynd i wneud hyn ar cychwyn am hwn i. Rwy'n fath o'r tales o'n i unexpected, dio. Mae gennych chi straeon quirky, rhaid nhw'n odd. Ond maen nhw gyd yn adeiladu rhywle, a wedyn ti'n cael y stori yma sy'n llawn o celebs Cymraeg yn cynnwys Manon. A mae just yn... Dwi'n just yn gweithio i fi, de. Beth nhw, straeon byrion sydd yn gweithio fe'i gilydd, cos ti'n dweud penodau ac wyt ti'n dweud straeon. O, ie. Wel, ond beth sy'n glyfar ydy, maen nhw yn clethu mewn i gilydd. Yndyn. Hynny yw, dwi'n ymddangos felly yn y penodau cynnar, ond fel ti yn darllen y gyfrol, ti'n gweld bod y gysylltiad ydyn mae yna felly gymeriad yn ail ymddangos yn y gwahanol straeon sydd yn gret. Ond, a ma'n o'n falle bod chdi mewn sefyllfa am ffyn, oedd o'n bechod i fi bod o wedyn mynd lawr y lôn wrth drafod celebs a chdi. Mae'n anodd iawn i fi roi barn o hyn achos dwi'n gymeriad. Yn y byd yma. O'n i wir yn licio o ffordd nath o orffan y gyfrol, achos o'n i'n teimlo bod o'n neud pwynt ehanga. O'n i'n disgwyl iddo fo'n neud y pwynt oedd o'n neud ynglyn â Cymreigdod, be mae Cymreigdod yn ei olygu, parchusrwydd, hynna i gyd. O'n i jyst yn meddwl, ia, does o neb wir yn sôn am hynna. Nes i wir fwynhau o. Yn hoff stori efo'r un o fe ti'n sôn amdano fe efo'r tiwmor. Lle mae o'n sgwennu mewn ffordd, mae arddull o'n eitha moel, dydy. Mae'n ffilmic iawn, fe wedi weld fatha Black Mirror aidd. Ond o'n i jyst yn teimlo bod yna ffasiwn a fwynder yn y stori yna. A mae jyst yn deimlad gret i fod yn... Mae yna 5 fersiwn o'na fi wedi clownio
yn y stori, so mae'n gach. Dyna di o, oedden ni jyst meddwl, 5 manon? Ond hefyd, tybod, os da ni'n trio dweud pa mor bwysig ydy cyrraedd Cymraeg sydd ddim yn darllen fel arfer, neu bobl sydd ddim yn troi yn y cylchoedd Cymraeg, dim amherch i chdi. Ond fysa enwa ambell i berson, so mae'n golygu'n byd iddyn nhw nesaf. Na. Na, ond wedyn fysa ti yn dweud hynna, os ti'n darllen llyfr o diwylliant ti ddim yn gyfarwydd efo fo. Ti'n gallu darllen o, meddwl, wel, okay, mae'r person yna yn amlwg yn golygu beth am diwylliant. Bryn Fôn yn yr o'r enghraifft. So, sa ni'n darllen rhywbeth o, dyma, Werddon. Bod ni'n nabod bobl, ella sa ni'n... Ond mae fi, dwi'n bod gorau fath o gwion tegid, Yeah. a chdi, Bryn Fôn, a... Dream dinner party. Dream dinner party. A dwi jyst yn teimlo bod o'n, dwi'n gwybod, bod o'n bechod, achos mae o'n cyfyngu i fi, mae o'n cyfyngu apel y llyfr a'r thema. Ond dyna ddim arni. Dwi'n cytuno fo Dafydd, ac yma angytuno fo ti, manad. Diolch. Yes, si. Da ni wedi recordio hwn. A dyna beth dwi wedi gwneud. Diolch o'r am, Dafydd. Chris o tad. A ti wedi dwy'n llyfru. Reit. Ti wedi gwario dipyn yma. Chwarae teg ti. Rhwng y 4 llyfr. Reit, bwys chi gynnesa. Mae'n gorfod i fi. Diolch nes. Dwi wedi darllen hwn, La Salamandra, gan Miriam Elin Sotin. Sy'n rhaid i darllen hwn? Ne, Wedi brynu fo? Den ffynu. Licor clawr. Wrth fy modd. Wrth fy modd efo hwn. Mae o'n wir di wneud i fi feddwl, achos beth di hanes merch sydd mae di colli mam, a mae mam hi'n ei dales. Na di, dwi'n o sbai. Do. Pwla trymbo. Mae'r draif yma di bod yn hir, cael eich. Mae'n colli mam, a wedyn mae'n mynd yn ôl i drio ffindio hanes i mam. Oedd ei mam hi yn artist, felly ti'n cael chyd bach o'i hanes hi drwy'r lluniau mae di greu. Ond oedd o'n neud i fi feddwl am y ffordd da ni'n trafod diwylliannau eraill mewn llenyddiaeth Gymraeg. Achos fel arfer, sa'ch chdi'n cael llyfr sy'n trafod gwlad boi, so fel, mae'r cymeriadau di mynd yna ar ei gwyliau. Fysa fo'n math o lyfr, sa'ch chdi'n deud, llyfr da i fynd ar dwyliau efo chdi, i ddarllen ar y traeth, math o beth. A mae yna rhywbeth, dwi'n mwyn gwybod, mae hi'n barchus iawn o'r diwylliant ac o'r iaith. Mae'n defnyddio lot o Sbaeneg yno fo. Mae'r ffordd mae'n sgwennu am gelf, achos mae'n disgrifio'r peintiadau mae gymeriad fam di greu. Ond da ni'n gweld nhw, wrth gwrs, fel darllenydd, lle ti'n gorfod dychmygu y peintiadau yna. Dwi'n just yn meddwl, mae o'n hyfryd a mae di sgwennu mor... Mae'n gret, darllenwch hwn. Wrth yma. Wedyn. Oce. Mae fy mab, fy mhlentyn canol yn wneud i dygau. Mae'n dechrau mewn pethefnos cradur bach, a mae o'n astudio of Mice and Men gan John Steinbeck. Ac o'n i'n meddwl, swn i'n darllen o mwyn cael trafod efo fo. Dwi wedi mwynhau. Beth sy'n di darllen o gynt? O'n i'n mynd i darllen o gynt. Nes i fwynhau o, swn i ddim wedi gwerthfawrogi fan hyn ar 15 oed. A dwi'n gwybod, mae o'n mwynhau o, mae o'n licio fo, ond dwi'n meddwl bod yna lot mwy iddo fo rwan bod fi'n hyn. Dwi'n gwybod. Ond na, mae o yn wych ac yn ofnadwy o drist. Lle, dwi'n mynd i fod yn siarad am hwn lot dros yr wythnosau nesaf yma. Doedd am yn un o'r llyfrau lle oedden nhw'n deud falle dylia fel ddim bod ar yr maes llafur oherwydd bod yn defnyddio ieithwedd oedd yn
Mae yna lot o bethau yn fo, dwi'n ffeindio, fatha mae'r ffordd maen nhw'n trafod merched yn fo, mor hyll. Ond dwi'n cymryd yn y dosbarth bod hwnna'n thema maen nhw'n mynd ar ei ôl o. Lle mewn ffordd, os ti'n rhoi llyfr fel hyn i rywun, yn yr ysgol ydy'r ffordd i wneud o, ynddo? Achos bod rywun yn pwyntio allan, ia, ti ddim, mae'r darwyn o ferched yn fo yn hyll. Be da chi feddwl o hynna nath o beth? Dwi'n gwybod. Ond dwi'n nabod bobl yn ei arddegau sydd wedi fwynhau o. O ie, na, mae o di fwynhau o fyd. Dwi jyst yn meddwl bod fi'n... Ti'n gwybod, ti'n darllen rhywbeth a ti'n cael lefel arall pan ti'n hun, ti'n gweld o perspektif gwahanol. Yn ddiddorol iawn, nath nhw astudio Macbeth hefyd. A nath yr athrawes ddeitha fi, mae'r hogia i gyd yn gwirioni ar Macbeth. I gyd. So, maen nhw gyd wrth i bodda. Sy'n dwi... Ac oedd Ger hefyd, sy'n dod adra yn siarad amdano fo. Mae'n anhygoel. Do, achos nes i wneud o'n ysgol hefyd. A hefyd, dwi'n cofio gweld cynhyrchiad theatr clwyd o'n fo, hefo Gwen John yn fo. Ac oedd o'n wych. Ond yn bersonol, dwi'n mynd das pam bod o'n cael ei ystyried yn lyfr anaddas. Dwi yn. Mae... Ond dyna di'r holl syniad i cefn iddo fo, bod o fod i wneud i bobl deimlo'n afiach. Yndi, ond hefyd ti'n rhoi y cyfrifoldeb wedyn a pan ti'n ifanc i beidio ailadro efo bethau, hyd yn oed jyst fel joc ar tynnu goes. Mae'r holl bwnc yna mor anodd. Dyna pan gael Llenyn Jones i dympio. O, fy'n llyfr i ar y curriculum. Doch gen i, Llenyn Jones hefyd. Newydd gael ei dympio, mae'n rhaid. Ie, newydd gael ei dympio, ond mae wedi cael ei dympio, a dwi'n brifo. So hwnna'n dod y pres neis iawn i mewn. A dyna'r unig debygrwydd rhwng ni o John Steinbeck. Ia. A Steinbeck dal na. Dyna fo, gyda hi. Yna fo. O, da iawn. Da chi isio Alec ys e? Yndach. Alec ffwm. So, nes i darllen doi llyfr Gymraeg, hwns yma. Ar ôl, o'n i doi llyfr Saesneg bis diwethaf, dwi'n meddwl o'n i. So, nes i darllen To, gan Meinir Pierce Jones. Hwn yn rhywbeth. Chi di trafod ei lot o dablediad. A mwynhau fawr iawn. I'n meddwl bod e'n clyfr iawn y ffordd ddyn defnyddio'r stori To yna i dwlu bob dim at eilydd. Nes i dabel bod mewn 2 diwrnod yn meddwl, o'n i methu rhoi law. Di hyn yn golygu bod ti di arfer efo'r iaith ogleddol iawn? Mae beth arfer gyda. O ran y gwyddor, neu di mer o ran ar Ie. Ond, na, dim ond, mae'n iawn i fi ddarllen. Na ddim meddwl bod e'n rhy ogleddol. Ond falle bod ti'n iawn, falle bod fi wedi darllen gormod o awduron o'r gogledd erbyn hyn. A bod fi'n dechrau dod i arfer o iaith. Ti siarad efo ni bob mis. Wel, oce. Ond na, nes i mwynhau hwnna'n fawr iawn. A wedyn, llall wedyn, Mor Hapus, Gwyneth Lewis. So, ti wedi darllen hwn, netha? Dwi wedi darllen fe do. Wel, ar y ffwrdd darllen hwn? Na? Oce, so, mae hwn, gen syniad oedd y llyfr cyda, ie? Gan Gwyneth Lewis. A nes i fwynhau hwnna. A fi? Fi'n bod, oedd yn gymysg i credu rhwng pawb oedd. Mae'r llyfr Mor Hapus wedi seio ar 2 ffrind sy'n byw yn Llundain. Beth o fochen ydy? Mae lot o rhyw. A lot o... Dwi'n meddwl modd, gan i ffeifr mae rhywun yn gael yn fochen. Lot o eiriau amharchus, byddwn i'n gweud. Nes i fwynhau yn fawr iawn, for honesty. Do, nes i fwynhau e. Di ddysgu bethau? Di ddysgu bethau newydd? Falle bydd y ti yn. So mae rhyw 300 tudalen. Ond mae lot o rhyw yn mynd ymlaen. Mae lot o gymlethgod rhwng y cymeriadau. Ond oedd e'n mynd eitha glefr mewn ffordd. Mae hi wedi seio fe yn Llundain yn gweud bod y stwff mae gyd yn digwydd yn Llundain achos mae Llundain yn dinas mawr a mewn ffordd chi'n cael get away gyda pethau yma.
So, oedd e kind of yn cyfeirio byddwch chi ddim yn cael get away â'r rhai o bethau yma yn Cymru, ydi meddwl, ti'n modd? A fi ffyn mae hi'n byw yn Llundain hefyd fi, so yn amlwg wedi seilio ar, ti'n modd, dinas mae hi'n nabod. A i fi, oedd hwnna fel, ti'n modd, fi'n credu mae wedi gwneud genre i hunan mewn ffordd, y Gymraeg. Achos sneb arall yn sgwennu fel hyn. Ti'n modd, ond fi'n bod y ti'n sôn am y dylifryd i bethau o ran merch yn gweud, ti'n modd, y ti'n gweud y bobl yn gweud stwff y tŷ ar ôl sgwennu reina. A mae reina yn beth ymlaen o'r reina, di. Ti'n modd? Llawer gwaith na ni. Yndi. Ia ni, fatha amser bach o sgosil. Y gymhariad rhaim, ynddi. So mae definitely, mae wedi, ti'n modd, mae wedi sgwennu mewn ffordd bod sneb arall yn sgwennu. Mae dewr iawn yn sgwennu o dda. A ti'n modd, ni jyst fel, mae'n biti mewn ffordd bod y stwff, bod hi'n twro bod fi methu seilio'r stwff yma yng Nghymru hefyd. Ti'n modd, bydde hwnna'n cam arall ymlaen, bydde fe, o dangos bod y bethau wedi trafod yn y llyfr ddim jyst yn digwydd at Llundain. Mae gallen nhw ddigwydd ym Mhemglad Cymru, gallen nhw digwydd yn trefi yng Nghymru. Ma nhw. Ie. Wel, ie, ond fi'n cymryd, falle bydde'r ymateb wedi bod, falle bydde'r gwrthdaro yn erbyn hwnna os bydde wedi cael ei seilio yng Nghymru. Wel, ond na lawer iawn o bobl ddim yn hoffi sgennym syniad oherwydd bod yn ochedd. Ie. Y si fwyn hen ymnadwy, ond yn grŵp darsen ni, oedd ddim wedi casau o. A ges i ffasiwn sioc. Dyna ni'n meddwl, mae'n gyd. Mae'n oed yndi pan mae pawb yn derbyn di fel la. Oedd hwnna wedi bod trist am sgennym syniad. Oedd. Dwi'n yn gwybod faint yna chi sydd wedi darllen y gyfrol yna. Ond i fi, oedd darllen hwnna jyst yn gwneud i rhywun deimlo reit. Oedd. Dwi'n gwybod. Am wyt ti elfen yna, no? Ie, mae hwn yn gwthio'r ffiniau fwy, ydy. Ie, bendant yn gwthio'r ffiniau fwy. A fi'n cymryd bydde lot o bobl yn cael ei roi ffwrdd gan hwn. Ond fi'n credu mae angen hwnna mewn llyfrau hefyd. Nes i ddim mwynhau o gymaint, a dwi'n cofio am pam, ond oedd y sicr o ddim oherwydd yr Huw. Rhywbeth arall oedd o. So rwy'n dy gwrando yn cofio pam o'n i'n licio fo. Felly bod fi jyst mewn tymor ddrwg pan o'n i'n ddarllen o. Mae yn un digwydd ydy. Da chi'n gallu darllen llyfr, ie. Ond i fi, oedd e'n cyfro perffaith achos nes i darllen mae'r hael mas, bod mas o wythnos, a ni'n twmlo bod hwnna'n neud, ti'n bod sôn am llyfr ar wyliau, mae'n twmlo fel llyfr ti'n darllen ar wyliau, a oedd yr haf, fi'n ddim yn credu bydde fe wedi mwynhau mewn un ffordd os bydde fe yn nghanol gaeaf a bydde'r dosweithio'n dywyll. Oedd e jyst yn twmlo fel, ie, mae hwn yn braf i ddarllen drwyddo yn y hael. O falle taw fi, ti'n modd? O hwnna, ti'n codi bob math o gwestiynau ar gyfer golygyddion a pryd maen nhw'n prydhau llyfrau wan. Waw. Ie. A Fi'n gael tywydd a ansadrwydd yn... Ie. Pidwch a gyhoeddi o llyfr mewn nes mae'n braf. Ie. I fi mae hwnna'n, fi'n darllen lot fwy am sydd mae'r fyswthyn ole a mae'r tywydd yn brafiach. Fi'n darllen mwy. Ydw. Ystod yr ha. Ydw. A mae teip o lyfr wahanol fe'n credu. Ie. Ti'n dweud yn gyda? Ie. BMX. Ie. Hwna i fyd. A wedyn sgall fi wedi gwrando a lyfr nes ti awdym i ni yng nghanol gwrando. Newyddion sy'n bys Tolstoi. Mae'n dda. Mae'n dda. A gwrando ti di wneud hefyd? Gwrando fi'n neud. Ie. Fi ddim yn siŵr sut bydde fe wedi ddarllen. Mae'r ffaith bod fe'n... Yndi, ar acen. Fe'n gweithio'n dda iawn, di. Ie, a lot o... Sut ydych chi'n gwrando? Ar boro bocs o rwbo? Ie, boro bocs o lyfyd, ie. Ie, fi rhyw 3/4 ffordd trwy dda. Ge, jyst gofyn i'r gynulleidfa, ti sôn bod ti'n darllen mwy yn yr hach. Jyst yn andiddordeb. Os yr ein i chi, da chi'n darllen mwy pan mae'n braf? Sa'r fyny? Dyna brofi bod ti'n hollol wahanol i bawb aled. Ne be roed i dod o fyny? So ni? Gachau mwy o ni, as. Ie. Mi'n am drôn yr ar. Ond, ie, nes i cyfio'n llynedd am yr wylido la, nes i darllen yng nghanol o'iw, dy fe? Jyst eistedd lawr y tan o'n gyda llifal at y darllen, oedd yn gret, rhan o'i gynoriaeth a darllen. Fi'n bod oedd, erbyn fi edrych lan, oedd dorf o gwmpas fi, ond ti'n modd, ni'n land. Rhan o'r
cael ei ymgodi yn y llyfr. Wyt ti'n gallu darllen yn nghanol trwyd? Do, o'n i wedi copi fy hun yn dwy'r y dyfr, a dwi jyst yn darllen y canol. Do, rwy'n fynd i adlad i'r ofo. Braf. Dwi'n gallu neud hynna. Mae'n diwyd ein allan y rwa. A sain, dwi'n... Mae rai gael sonydd. Pan o'n i'n blentyn, real, mae'n rhywun mewn llyfr o hyd, oedd y mrawd a chorydd yn taflu pethau tai. Yn mynd paid bod mae'n boring bethan, ti di allan i chwarae, ac o'n i yn rhywun yn y llyfr. Ac o'n i just cymryd dim sylwedd yn nhw. O'n i yn y stori. Dwi ddim fel o'n. Cos di bobl taflu slipas a tai. A fi'n credu fi codi gyda'r hael hefyd, so fi'n rhoi cyfle i ddarllen o recyn i gael arall ti codi. Annach. Waw. Gyd. Dydy arferion gwahanol y bobl yn ddiddorol. Aw. Diolch Aled. Sut da ni o ran amser? Gan ni. Fi'n siŵr bod amser i gwestiynau ar y diwedd. Te, cofiwch wan. Dwi'n eisiau gwestiynau gan chi. Sian a fi ar ôl. Ti'n eisiau mi gyntaf, Sian? Oce. Dwi'n mynd ail dy sydyn, ia? Sydd yna, mae'n egon amser. Egon amser. Oce. Be ti trafod i fi? Yn mynd i wneud. O, ia. Oes gen i mond dau ar ôl. Just i nodi bod fi hefyd bydd fi berllan to a wedi fwynhau o yn arw. Dwi'n mwyn. Da ni'n di callu mae pawb di ddarllen a Cybeld yn hapus y spel nhw. Da iawn mi i'r esti a dy. Mae'r tri yma a mae'r rheswm syml. O'n i'n gwybod mae bwlch byr o gynna ni rhwng y recordio'r dwytha a dod i Llandeilo. So nes i just bachu llyfrau tenodd ar yn siwff. Ia, ti'n neud y job yn iawn ac yn diwedd ar ddyn o svei a dramau a ymchwil gefndirol a anyway. Storïau'r Henllys Fawr, W.J. Griffith. Do'n i ddim di ddarllen. Mae'n un o'r llyfrau yma. Ti'n gwybod amdano fod ydy? A do'n i rioed wedi ddarllen o. Wedi gyhoeddi, beth, 1938. Hwn yn ail argraffiad yn 2014 gen Cromen. Mae byd am Cromen. O'n i di fwynhau, mae hwnna'n lun o cwmni drama sarna. Nerd dramau. Diolch. Just dwi'n meddwl sy'n ti'n gael. Do'n i'n siŵr i ddechrau. Mae nhw'n straeon byrion. Hollol ddim i'w. A mae'r cymeriadau yma. Ond ar ôl ti ddarllen o dipyn, o'ch ti'n dechrau teimlo bod chdi'n nabod y bobl oedd yn y pentra yma, o'ch ti'n mwynhau nhw, ond o'ch rhaid chdi gyrraedd i lefel nhw cyn dechrau mwynhau. Di'n anes yn wir. Tiwniau mewn, dwi'n gwybod beth dwi'n dweud, beth felly. Dwi'n angen... Mae'n ysbrelus mi ddarllen o, ond i'n cofio meddwl, waw, sef mae'r llyfr yma di bod, cos nes i fwynhau o gymaint. A dwi'n mynd gorau... Mae'n llyfr dwi'n gwybod amdano fo. Ie. Neu jyst ofyn, ie. Faint o'n chi sydd wedi darllen straeon yn Llys Fawr? W.J. Griffith. A faint oedd yn gwybod amdano fo? Ie. Ie, just off, ie. Ac oedd ei wneud addasiad gyfer teledig yn Gareth Miles yn yr 80au fyd. Dwi ddim yn cofio'r Ni ddim yn gwybod hynna. Mae'n deud hynny ar y cefn. Dwi'n licio gweld nhw de. Dwi'n ddychmygu'n. Orllidwyd addasiadau teledig yn Gareth Miles o'r S4C yn yr 1980au. Wow. So, pawb di methu heina. Gai just... Mae gen i go, mod i gyd darllen, neu mynd yn un swydd i darllen hwnna, achos oedd Kate Roberts wedi feirniadu fo rhywbryd a dweud bod nhw'n rwtch. Mae hynna'n canu rhyw gloch. Oedd ei. Dwi'n meddwl mae'n hau ddysmygu hefyd. Harry Parry ddedodd. Mae nhw'n noson lyfrau. O, Harry Parry licio nhw, wedi ddysmygu nhw. Os y Harry wedi nhw, ia. Ia, mae'n awr Harry Parry, ia. Dwi'n cofio fan dweud bod Kate Roberts yn gallu bod yn hen Beech. Gallwch lot i ddi Kate Roberts. Harry Parry dweud hen Beech. Oedd hi'n perthyn i un o'r gynulleidfa. Dwi sy'n mynd gyffyrddus efo hyn. O, ti'n mynd cyr gair Beech, bod hi'n anast. Mae Kate Roberts gafodd ei fywyd calat. Da ni'n bod yn glen amdani hi. Brenhines ein lle. Okay. Ond oedd gen i ddim myned efo straeon ysgam doniol. Ie. Ti'n derbyn hynna? Do. Okay.
Cer ymlaen, Sian. Cer ymlaen. Dyna cwbl sydd ddeu gwir. I sôn am hwnna. O'n i... No, dwi'n colli un. O'n i fod i ddod beth i fenthyg i chdi fyd, ond dwi di anghofio. O'n i di darllen hwn o blaen. Y dyn y blanau goed. Chdi sy'n arbenigwr ni os ydw Oedd yna hefyd. Ti di darllen o do? Mae'n hyfryd ydy. Na, Mae o, ie. Condigedig. Yndi. Di John, o, dwi'n gwybod. Ie. Sgwennwr yn sgwennu mewn Ffrangeg ar y cyfan, ond mi gath y stori ferch eitha hir yma. Chyhoeddi'n Saesneg yn tro cynta. Oedd hi'n mynd anno, mae ddim yn annos mewn Ffrangeg wedyn, de. Mae'n stori hen ddigaw sy'n plannu mes. Nes bod o'n traws newid y tirlun. A hyn dros gyfnod y ddau ryfel byd. A mae'r rhyfeloedd mae'n digwydd yn y cefndir, ond ddim yn effeithio yn y foi. Sticio mes yn y pri. Mae just... Yndi. Mae'n hyfryd. Yndi. A mae'r fersiwn Cymraeg yn hyfryd. Yn hyfryd. Yndi. Mae'r Tyn Dafis. Yndi. Yn darllen y rhwydd yr union gywair iawn i'r stori. Chwarae te. Mae'n digedig a'r lluniau yma. Yna fi mae ti ffindio. Michael McCurdy. Ie. Felly, un peth o ddifyd yn di bod yn trafod Saltpath do. Mae yna lot o bobl di darllen hwn a credu bod ti stori wir. O, Sian, di ddim. Cdi? Ti'n gwybod Sian Corn? Oi. Mae'n teimlo'n wir. Ie, mae teimlo o'r wir, mae lot o bobl wedi credu. Nath o'r rioed dweud bod ti am ei nath o, ysdi, bwysleisio yn nes ymlaen, de. Ond mae'n stori sydd wedi gwneud gymaint o argraff ar y byd ecolegol, dydy. Dyna dy spoiler gweitha. Ti di gollwng. Sori! Ond mae'n iawn dda fo nid, dweud. Cos mae'r stori werthod ydy. Dyna di'r... Ynddi. Yndi, oce. A rhaid o bobl ddim yn dallt. Y teitl eto. Y dyn y blanau goed. A'r enw cynta yn Ffrangeg ydy Jean. Chod o Jean, Saesneg. A dyma'r snam yn mwy daleg. Giono. Si Jean. So rwy'n yn gwybod wes fi? A mae yna rhywbeth yn yr... Cos mae yna... Esbonia... Mae yna ysgrif amdano fo hefyd. A mae yna... Mae'n ystyried ei hun. Yn hanner... Mae yna dras i dalai, mae rhaid. Dwi'n cofio'n union beth yna. O'n i'n gallu dweud. Ac oedd yr fersiwn yma gyhoeddi gyn coed cadw. Yn ymgyrch fawr coed i bawb neu beth. Oedd y pres yn mynd at hwnnw. Gwrs di o ddim digo codi'n byd na am y stori rioed. Mae wedi bod yn hil i pawb defnyddio o'r dechrau un oherwydd bod o'n credu ni. Wyddwn ni mae hynny. Mae'n bron yn well na'r stori. Stori, fel a bod i jyst i deud hynna, dylach. Pwy sy'n cael y pres am y llyfr ta? Coed dadw. Coed cadw yn yr achos yma, ond dwi'n gwybod, mae'n siŵr bod yna wahanol bethau wedi digwydd mewn gwahanol ieithoedd a gwahanol graffiadau. Ond Felly dos am hawlfraint adni, os dwi wedi dallt yn iawn. Clen da. Gled, ie. Bys o'ch chi'n hynna? Na, na mi. Dwi'n meddwl bod o wedi gwneud rhaid ddau lyfrau eraill, do. Dwi'n bryd darllen i byd arall gyda fond. Oed. Sori. Sitio. A'r sif Saesneg, mae hyn yn amnadwy, cos mae Gymanon a fi straeon yna fo, ydy y New Welsh Tapestry, ond dydy o ddim yn, da ni'n mynd i elwa dim, cos mae di gyhoeddi'n Indian yn siarad. Dwi'n meddwl, be oedd fel yna? Ti di weld o? Na. Cos dwi'n mynd wedi cael rhyw gopi bwtslaid bron iawn sydd wedi styffylu at ei gilydd fel hyn. Straeon gyn Fflir Dafydd, Carol Lewis, fi, Angharad Price, Francesca Rhys a Manon. A straeon y Saesneg, rei yn yn gyfieithiadau, rei yn wedi sgwennu'n Saesneg. A gath hi trwy llenyddiaeth ar draws ffinia i gyhoeddi gyn Sam Park Publishing House yn Kolkata.
lle mae jyst difyr gweld pethau mynd yn bell, ac wyt ti'n gwybod, blaw bod fi wedi digwydd cael y copi Blair yma gyn Nici. Swn i'n di weld o. Gyd i weld o. Dyd ti'n di gweld cyfrol efo stori dy hun yn ei? Na, dim eto. Na, fyddai'n gael. Newid o dalla fo gymharol, ond ydy'n rhyddhau ym Mhrydain a fydd i ddim, dwi'n meddwl. A cyfieithiad yn ti ydyn neu stori wreiddiol? Ta beth? Dwi'n meddwl... Mae sgwegi yn meddwl bod yn di'n gyfeithiad yn dweud. Ofnadwy, dwi rili ddim yn cofio am hyn mor ddiweddar. O'n i'n licio dyn di, ti'n gwybod beth sy'n digwydd. Na, sy'n oedd mae yn da. O'n i'n meddwl, Ti'n gwybod beth o? Nes i sgwennu hwnna ar gwrs newydd efo chdi. Wel. Diolch. Flynyddoedd yn ôl bechan. Ddim yr un efo'r chydig o... chydig bach o... na, gwrs, dos o ddim beth sy'n galw hwnna. Ddim yn addas i chdi na, wes. Eish honna. Cos o honna dda. Diolch. Dim i ddarllen. Diolch, sorry, Saesneg. O ddim yn foched, jyst bod yna... Cys di hon, jyst yn dŵl moched. Ond o'na... Yno... I mochaidd, da. Pawan. Dwi'n teimlo mod i ran o'r stori yna. Cos o dasg o si osod fath yna, da. Ie. Yes! Efo? Yr wyf yn hapus. Dwi'n rhaid sgwennu hynny. Efo fi. Dim efo. Pawan. Yr hydymedrodd bych neu Siawn gyn Casu Dylan yn effro y tedu. Ond dwi'n gwybod llyfr efo stwffl yna fo. Wel, ia, dwi'n meddwl bod yr hys sydd yn cael ei gwerthu'n India fel la. Jyst bod hwn yn rhyw gopia rhat ysdi samples felly oedd wedi dod drosodd yn ces rhywun o India. Yn neis da? Ia. Ond hwn di'n India. Reit, ti'n goffro'n hyd? Do, eich ti Iwan. Nes siw bod gynnu ni amser am gwestiynau. Reit, mae'r lleill o synu hyd bod fi, dwi'n paratoi, dwi'n broffesiynol, mae gennau'n nodiadau. Ond dwi'n wir yn sbio yn y chwaith, fi jyst yn atgoffa ni. I sôn am Storis Geraint Iwan, y nofel arall y llenys i oedd, a mae'n di sôn amdani yma fori, Nes der Rhys gan Marged Berry. So rwy'n yma di darllen ni? Si di prynu ni, reit. Mae'n nofel gyntaf Marged, gyflwynydd podleidiad Scribbles. So, dych chi gedi gwrando ar Scribbles? Na. O, mae hi'n dipyn o fan, mae'n amlwg o'r podleidiad hwnnw, a pethau mae'n rhaid yn Instagram a felly bod hi'n fan mawr o nofelau hanesyddol, a dyna di hon yn amlwg, nest. A mae wedi bod yn gweithio ar hon ers blynyddoedd, a mae yna o gwaith ymchwil wirioneddol drylwyr yn ni, achos dyn ni'n gwybod gymaint o hynny am nest sy'n wir. A be dwi wedi fwynhau, na nofelau hanesyddol, mae yna wastad rhyw ddarn sy'n dweud, dyma'r ffeithiau. Dyma beth sy'n wir am y cymeriad dwi wedi sgwennu amdano nhw. Ydych chi'n mynd at fan o gynta neu ar y diwedd? Cos mae hein ar ddiwedd y nofel. Nes i ddechrau darllen y nofel mwyn cael blas o beth mae wedi sgwennu am nest. A ar ôl rhyw ta hanner ffordd, nes i fedra i dal gyn. Mae rai fi wybod beth sy'n wir. So mae hynna'n ddifyr ofnadwy, felly nidio dyn i'r diwedd i weld beth sy'n wir. Ond wnaeth chi wastad gweithio fi bod fi ddim fod darllen y dariad y cefn gynta. Achos ni'n gweud bod hi'n wedi. Fel? Mae'n wahaniaeth rhwng diwedd y nofel a'r nodiadau. Yn does? Ond os yna'r nodiadau yn deud bod rhywun wedi cael ei ladd. Ie. Yn spoiler. Yn spoiler braidd ydi. Oce, dwi'n talfi'n rheola fy hyd. Yn ddiddorol, dwi'n meddwl, pan nes i sgwennu nofel hanesyddol, ydy'r nodiadau ar y dechrau neu ar y diwedd? Dwi'n mwyn cofio. Ydy o bwys? Fi'n meddwl bod o. Nes i wneud cyfrol o straeon byrion ar rhoid y nodiadau ar ddiwedd, ar bob stori. Do, nes i fwynhau'r gyfrol ar anwardwy. Bydd enw i ne? Celwydd oll. Os da chi'n di darllen hwnna, difyr. Achos mae gen chi'r stori thiglen a'r ffeithiau wedyn. Ac oedd hwnna'n genre hollol wahanol. Dwi'n sy'n mwy hwnna. Hwnna dda iawn. Ond yn ôl at Marged Berry, dwi wir ydi mwynhau hon, ond dydy'r arddull ddim yn hawdd. Mae di defnyddio ieithwedd sy'n siwtio'r cyfnod. Mae'n siwtio'r genre. Mae yna
genre nofel hanesyddol does, felly mae hi'n siarad sgwennu chdi bach o fwy. Dwi'n bo, os ydych chi'n dychmygu nes da wneud. Pa dy sbio na fi fel a Dafydd? Ti'n siarad bod fi'n malu awyr? Mae sbio na fi o'r ewsyn. Dwi'n meddwl bod hi'n aros i ddysgwyr, ond i bai bod nhw dda iawn, na Chymru Cymraeg sy'n siŵr y Cymraeg. Felly mae rhaid y Cymraeg sy'n fod y dda iawn, ond i bai bod chi eisiau teimlo thic. A mae gen i gwyn. Mae yna fap o Gymru. Ond ydych chi angen chwyddwydr. Ia, oedd y map na. Cos dwi'n sy'n môl efo map mewn llyfr, ond pan mae ysgrifen mor fan, ti eisiau chwyddwydr, o'n i'n dechrau meddwl na fi oedd yn hen. Ond na, da iawn Marged Berry, wirioneddol di mwynhau, a mae mor braf bod ni esti dod yn fyw, bod i dychmygu beth ofnadwy digwydd i brodyr i. Sorry, spoilers. Ond, cyfnod Creulon. Ond os ydych chi licio darllen yn bobl bod yn gas ac yn Creulon fe'i gilydd. Ac oedd y Cymru, waith ar normaniaid, gabaw. Ond, da iawn. Oedd yma un Saesneg dwi'n sôn da ni, yn sydyn. O'ch chi sôn am rando, o'n i'n meddwl mod i wedi darllen llyfr To Kill a Mockingbird, Harper Lee. Ond na, ci, di gweld y ffilm o'n i. Ffilm De a Gwyn, 1962, efo Gregory Peck. Mae'n ffantastig. Ond, o'na, oedd y CD o llyfr ar gael, ond y llyfrgell, felly. Dwi wedi bod yn gwrando ar hwnnw yn y car. Wow! Mae'r nofel gymaint gwell ar... Mae'r ffilm yn dda, ond mae'r nofel jyst o ffantastig. Os o rwy'n arall i dachan y llyfr? Ti'n cytuno na fi? Mae yna gymaint mwy yn y nofel. A dwi'n eisiau cymryd yr amser i dweud be'n union sy'n yna, ond safbwynt merched, ti'n ffordd mae merched yn cael ei trin, a sut lle maen nhw, mae'n cymdeithas yn y adeg ono. A, ond olygfa un o'n hoff olygfeithi lle mae'r plant yn mynd i capel o bobl ddu. Di hwnna ddim yn y ffilm. Gan y nofel, mae jyst yn... Felly, dwi wedi gwirioni. Dim rhyfedd bod o'n glasur, To Kill a Mockingbird, darllen... a dwi'n meddwl pwy sy'n darllen o? Sisi Speakek. Fel ydw i ddeud o, ie? Carrie, dych chi'n ffilm Carrie? Speakek. Mae'n neud job fe. Spacek. Spacek, dwi'n meddwl, de? Sisi Space as a dweud o'r awn. Dwi'n methu dweud o. Beth sy'n si dweud? Spacek. Mae dda. Mae ffantastig. Mae Dafydd y chwerthin yn henni. Na, jyst o beth, mae gwneud ni dilyn ni bach. Oes. Sgennech chi gwestiynau ni? Gweno? Jyst dyfredymol, se eich bob genre chi? Pwy sy'n siarad hwnna gyntaf? Aled, beth i dof genre di ebyn un? Dim syniad erbyn hyn. A ni di chwalu dy frestyn. O'n i ddarllen lot o thrillers yn Saesneg. I ffydd i just diogrwydd yna mewn ffordd. O'n i just yn plico lan llyfr. Ti'n modd, ni ffasi'r clawd a just darllen. Fi yn hoff iawn o, fel siŵr fod yn gwybod, o lyfrau Beech. So, bobl yn teithio gyda Beech. Mae just rhoi pres a ffwyr i ddarllen. A rhywbeth i'n meddwl, llai wneud y daith yna. Ti'n modd, os gyfrig mews, o'na wych. Oes, briliant. A ddim modd da'r cael fyna. Llyfr fyna, yn y Gymraeg, yn cael ei sgwennu fyna. Yn briliant, ie. So, byddai fi'n gweithio ffred teithio gyda Beech yw hoff genre. Mis iawn. Dafydd, sgynaf syniad beth ydy'r genre di? Beth i fy hoff yn? Sgynaf o ddim chwaith. Dramau hefyd. Drama. Byd y drama. Dwi'n licio stwff Stephen King a stwff yn Saesneg. Ond yn gyffredinol sy'n ni'n dweud na byd y drama o bosib. Sa? Dystopia, dwi'n meddwl, neu dwi'n capylia ddarllen dystopia sy'n mea tebyg yn adlewyrchu beth sy'n bod ar y mywyd i drwy'n darllen Matt Adam, Marged ar y funud. Dwi'n meddwl bod fi'n cael rhyw gysur ot trwy dychmygu so pethau'n gallu bod y waith. Mano. Hyn yn benodol iawn, hyn yn gofio yna pobl os i'r ffôn. Yes. Mae'r atebion yn mynd i'n dynogiach fel da ni'n mynd ar hyn. Mae na lot o hynna'n gofio yna da. John Williams Bryn-Shenkin a hynny. O, Drimecell. O, Drimecell. Ti di darllen i hynna'n gofio ti? No, llwyth.
Gwych, gwych, gwych. Da chi'n gyfarwydd o'r Dwi Mechell? Nac. O, Y byd drills a... oedd. Mi oedd Mad. yn gymeriad a hanner. Oedd hi'n actio extra yn doedd Oedd. mewn lot o gynulliadau ar y teledu. Ond oedd hi'n gweld hi hun fwy fel un o'r prif gymeriadau. O mi oedd hi, Dafydd, mi oedd hi... So, doedd hi ar Ginny Me, a oedd gen i hi amball lein. Ond oedd y ffordd a fi'n edrych o'r gwas. Oedd. A di just yn hawlio sylw rhywun. Ond hefyd mae'r llyfr mor annwyl, y ffordd mae'n sgwennu am ei phlentyndod falle. Dwi wir wrth mo. Peel, mam, ddim o. Ie. A mae'n nai o lle, bwys i... Na, ie. Oedd yna, sa'n i'n gweld. O na. Na rai fi ddweud. O gen i wast Anhygoel. anhygoel. Da chi'n gwybod Marge Simpson? Da chi'n gwybod y gwath yna? O gen i... Oedd. Ond glam, O, total. ac yn gymeriad. O gynnau feddwl y byd o'n i fyna i ddweud. Lle hynna'n gofio yna bobl y sebon. Sy'n dod to fi, as dy be, sgynna i'n siôn. Dwi wedi bod yn crafu ym Rhys. Na, dwi'n licio... Ddarllen ei rhywbeth. A weithiau dwi'n licio nhw, weithiau dwi ddim. Dyna'n ateb. Ond nofela wyt ti ddarllen ar y cyfan i fi. O, fela, ie. Ie. O, sa'n byd arall yn gyfrisiwr. O na, dwi'n licio... Nofela di ffefryd, ia. Ddim yn rhy llenyddol. Na i ddau unig. Ond hefyd, nofela Cymraeg, sy'n credu bod chi gallu cael genre, ac chi tysi Mae o, dyn ni darllen gymaint o stwff gwahanol. Sy'n gret fi. Ynddi. A mae o'n eich dim fwy angfrydig pan ti'n darllen pethau eraill wedyn, des. Gwestiwn da. Un arall? Amser am un gwestiwn arall os da chi isio. O'n i'n cael sgwrs dy gwanno a yn y short nhw'n sylwed Beech just awr. Ac o'n i trio ni gael o gwrdd synodau Cymraeg i weld wedi gwella. O, mae o, dydy. Mae o, dwi'n meddwl. Bendant, swn i'n gwybod na... oes. Mae yna'n bach o eironi yn y sefyllfa lle dwi'n meddwl yn y gorffennol o gen ti cymharol ychydig o gyhoeddiadau o nifer fawr o bobl yn darllen tra bod y sefyllfa erbyn hyn wedi newid yn llwyr lle mae gen ti ddeunydd mor safonol a mor amrywiol ond mae nifer y darllenwyr yn mynd lawr. A dwi'n meddwl bod hwnna yn dyna di dagra y sefyllfa yn lun a heddiw sef bod yna gymaint o ddeunydd da allan yna ond bod y nifer o bobl sydd yn darllen yn anffodus yn mynd lawr. Ond ar y cyfan, da ni'n cytuno, ydy mae'n gyfnod ofnadwy gyffroes. Ar ôl gol ma'n o lyfrau da allan yna. Ne fyswn ni'n medru gwneud y podlediad yma na to. A mae'r amrywiaeth sy'n hefyd, ti'n bo? Dwi'n meddwl na dyna beth sydd mor dda ydy bod yna gymaint. O, diolch yn iawn chi. Dyna gyd sydd â fi ddeud nawr. I'w diolch o galon i Gryw Colli'r Plot am ddod yma i Llandeilo. Diolch ar ôl.